Rwan, mae'n gyfnod cyffrous i filoedd o fyfyrwyr ar draws y wlad sy'n cychwyn allan ar eu siwrna yn y brifysgol a ffaff o'r gwell o glirio pen ar ddiwedd wythnos y glas ac efo gêm bach o bêl-droed. Mae Geltaidd y Pornstars yn rhan o'r gyngrair digs, so fatha Sunday League ond i students, so mae'n digwydd bob ffordd y Sul, pnawn y Sul o'r rheol, so allwch chi dychmygu pa fath o stads a'r bach o'r hoci a di pethau yma dda yma da. Ond ie, so fatha Sunday League, bach o hwyl, dim byd rhy serious, lot o weiddi, lot o hangovers a lot o ffwtbol. Rho syniad i mi sut bod yr elyniaeth yma wedi dod i fodolaeth? Wel, rhyw 10-15 mlynedd yn ôl, oedd gormod o bobl eisiau chwarae'r Geltaidd, so nath y pobl Pornstars dechrau clwb ei hun. Da ni wedi cario ymlaen fel oeddwn ni, so mae yna 2 clwb mawr sy'n basically casau gilydd, really. A hoci, mae gennym ni capten Geltaidd yma, capten Pornstars. Da chi'n sefyll efo'ch gilydd wan, sut fydd hi nes mlaen? Wel, ar y cae mae'n stori wahanol. Dwi a Sean yn byw fe gilydd, i gwir, ond rhyw 1-2 waith y flwyddyn, da ni'n casau i gilydd. Ydy bobl yn cymryd o ddifri gymaint o hynny? Wel, mae eisiau gymaint o ddifri, dwi'n meddwl, da ni'n gallu colli hein, so... mewn bywyd bob dydd, da ni'n ffrindiau, ond ar y cae mae'n 90 munud, so dwi'n mynd ati go iawn, de. Mae'n wythnos y glas yr wsos hyn. Pa mor ffit ydy pawb i fod yn chwarae pêl-droed ar fore Sadwrn fel hyn? Ddim o gwbl, dwi'n meddwl. Trwy'n nes i chwarae yn erbyn y Geltaidd, nes i chwydu ar y pitch, so... So mae'n argoeli'n dda bore yma felly? Ie, dwi'n gobeithio dwi'n digwydd eto, o ddim yn neis iawn. Da chi'n stryglo i gael tîm heddiw yma? Da chi'n stryglo i gael... Mae yna dipyn mwy ohonyn nhw na sy'n ohonoch chi i weld? Quality na sponsors ydy. Boys, mae'n neis gweld rhyw rei yn efo batalia ddŵr yma. Wel, da ni'n anno, ia. Da rili angen anno. Mae eisiau chdi fynd nôl i dy wely, wysi? Ie, please. Genod, mae hon yn gêm fawr nôl bob tebyg sydd wedi dod â dipyn o gefnogwyr allan i wylio. Pa fath o safon da ni'n mynd i weld? Wel, dwi'n gwybod, maen nhw gyd reit dda, dwi'n meddwl, ond yn chwarae bore dydd Sul, mae pawb reit ryff, yn ywedig ar Roses Freshes, dwi'n meddwl. Sadwn di bara yma. Pa mor bwysig mae rhywbeth fel hyn i'ch bywydau chi fel myfyrwyr? Mae'n jyst yn ffordd neis i gymdeithasu, a fel mae'n sefyllfa fel heddi, mae pawb wedi dod at ei gilydd. Pawb yn eitha hangover o neithiwr, ond mae dal yn ddoniol, mae dal yn hwyl, fel mae pawb yn joio. Be di hanes y dafad yma yma? Ge ddod i'ch canol chi yma? Colin dyn nhw. Ydy o wedi bod allan neithiwr? Dwi'n siŵr oedd allan, neu gwir. Dwi'n cofio nhw'n gwaith. Be amdano chdi? Ti di bod yn dywelu cyn i chdi ddianc yma? Ti di bod yn dywelu ta be? Na, i ddysgu di. Boys, da chi'n dathlu rei o'r goliau yma fel sa chi di ennill gwpan y byd? Genuine. Boy, os ydyn ni'n sgoro, well, as in, nothing like this, well, comes close, well. Hwn i fel highlight y flwyddyn i fi. Os yma gol yn cael ei sgoro, fel Christmas, well. Wel, hoci, dyma ni ar ddiwedd y gêm. Da chi'n hapus efo sydd dath i? Wel, ella oedd y sgôr ddim y gorau, ond dwi'n meddwl bod ni wedi cyminsio cwpl o boes blwyddyn cyntaf eisiau ni'n gweld nhw'n sefyll ar ochr, so mae hynna'n win yn ei ffordd ei hun. A gys ti gico'r smotin hefyd? Do, ni eisiau sgorio enedig yn erbyn fo yn gol. Sean, oeddech chdi'n hapus? Da chi'n mynd o yma yn fuddigol pnawn yma? Wel, eto, mae'n 11 gwaith yn olynol o'n, so da ni ddigon hapus. Wan i chwarae rei da ar ei hein roi gêm dda i ni hanner cyntaf. Ond ia, da iawn, pawb, digwydd. Yna reswm bach i ddathlu rwan. Bydd, watch out.